«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пиршество. Мул табын. Вокальное пиршество. Мул вокал табыны. Вокальное пиршество. Мул вокал табыны. Открытие фестиваля Ильдара Абдразакова назвали вокальным пиршеством. Илдар Абдразаковтың фестивален асып ебәреү тантанаһын мул вокал табыны тип атанылар. Открытие фестиваля Ильдара Абдразакова назвали вокальным пиршеством. Илдар Абдразаковтың фестивален асып ебәреү тантанаһын мул вокал табыны тип атанылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».